Nah niki tak warai carane ketemu pangeran. Dadi jemben niku wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi pun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iki terus pangeran gawe pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe cek ning kene wopo kabeh sak anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke meneh nak ulah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas lagi. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak ulah. Itu saking kurang ajar ngene. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat terus nanti itu jenengan nak tengoro master, sebenarnya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ratau kenal pangeran, kenali duit, kasus, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoknya ngono-ngono itu, wedoan, pangkat, ngamun, macam-macam. Lho wong melarat sing tukang nglamun iki nyembah nglamun jenenge paham, nyembah usuk, reng, wong sing didelok nak bunyi kedap-kedip. Dadi jape sing nyembah duit kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip itu malah enggak apa. Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya muni menapa nak udu napa? Nak udu. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok teng-teng ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah muni napa? Nak udu. Lha sampean disampaikan. Lah lucunya pangeran tak kok. Lah buka aku tenan kok lek tadi dia. Lha lucu to. Wah, Imam Tobari ke goro-goro. Boten iki tenan, tak buka aku tenan terus kowe rompi aja. Oh, kok wae kertas Gusti, kula niteni Allah tenan mbek boten. Lucu to, dadi sampeyan kok Mustafa jawab pokoke kula niteni Gusti Allah tenan apa? Boten. Engko tersitas. Wah, kula jelas dulu. Medeni kok Mustafa ini angel. Angel, masih khusyuk lah angel. Kau sing kenal pangeran wong alim, ora ono ning Quran kenal pangeran wong khusyuk ora ono dalile. Niku penting, makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali, "Nak, kaifa a'budu man la a'rif?" Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Kaifa a'budu man la a'rif? Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali, orang menyembah Tuhan kalau tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang, itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini, ini contoh paling mudah. Makanya yang orang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia, itu ditakutkan suul khotimah. Karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang masar itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dina'udzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah itu ceritanya wong kafir ngoten. Isa itu ngaku Tuhan, terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning arah neraka. Akhirnya kecemplung nopo? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten, mayu neraka akhirnya nyemplung nopo blodro. Walhasil nopo? Akhirnya pangeran nggih pengumuman ya tabagawa. Hadis ini sudah saya cek, karena sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda tapi intinya sama. Ini hadis ini sobat. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatul hadis. Itu sobat. Ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah mengikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini? Saya nunggu Allah, Tuhan kami. Ya. Saya ini Allah, jadi malah jawabin Allah. Terus pengiran tapi apian, ngerti nak orang goblok ya, jadi dimaafkan. Ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni jadi? Enggak Gusti, jadi pede jawabin apa? Enggak. Adiku monggo dipenggali, jadi nanti sampean gue persiapan, orang-orang masar pun niteni dia supaya nopo ora keblon. Makanya penting aja ngelakoni bahwa apa roe tamanita koda ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan nopo hawa. Nah, misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhan aras-arasen. Iku yo penyakitnya wong melarat itu aras-arasen. Penyakitnya wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng nopo? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu ya enak, nganggur ya napa? Penak. Ana jare kanca kula sing melarat, dunya ku curang. Padha-padha turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah bisa apa? Lah dene turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ra ono dibuka. Asline dunya ku curang. Padha-padha turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi
Nganggur. Mergo dari nawang juga turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur. Aku turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku topan wahidan niku kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala ya tati'un khosyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqat kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos manane Quran. Mang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Dadi malaikat kon mirip kabeh. Malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pengiran ngetes. Saya kita sujud nih. Orang sujud, dia sujud geblak. Tidak sujud apa? Lagi disebut waqat kanu yutauna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud dekne ijek selamat ora sepenuh hati, saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud napa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala ya tatiun. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khosyiatan absaruhum tarhaquhum dillah. Ayo sudah pangeran terus gampang nita ini berarti sujudnya ada murni sulpo non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab, tak warai ya. Caranya sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten gampang. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo mboten. Jadi iki manen cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir tu an asjuda ala sabati al-bumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sabati al-bumen. Jadi mulai batuk, 2 telapak kaki, jengkol kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Orang kekuat, orang dipancat. Mana kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujute muridé kok sikile angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning jengkol ambek napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Macam ya Mang, orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya, baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus baduk semua. Potong kiai semua nanti kamu ngomong nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula biasa mawon. Mergo ora carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Masa hamulin yang ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal.
Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok ngrumat mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, jago, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita sama-sama. Coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Loh, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Loh, kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang kamu janggal. Wiwan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuang isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat, makanya wong sing roh Nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Engko kamu kok wis sama kira tak syafaati gak mesti swarga kula terus kok. Kowe mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu ning minyak kuwi tok ati tenan, kapan nih maksudnya. Tapi dene ape tobat gelem ngaji Pak. Khusuk sing rutin Kak Mustofa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Loh, boten coba kalau sampai cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kapundhut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kapundhut, dan beberapa kali cucunya Nabi Kapundhut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang dijauhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Inna lillahi ma'akhudha walahu ma'akhudha. Ya pancen wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud milik pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung Gusti. Lalu coba sampai naik cuci darah, lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu jumlah 4 jam. Nak ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran ke janggal, kuna Gusti untuk musibah klotok liane boh. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu game mripat kok game mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku kok ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe janggal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampean rawan geblak nek kok sujud. Lho boten iki tenan tak warai. Lho kula tak bila-bilane tenan. Mari boten sombong. Kula tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking ngangile golek wonten sing crito. Gus wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wong cerita, mboten jarak cerita. Gus kula niku di tafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Berarti yo firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane napa firasat. Oh, canggung melek. Walhasil sapi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe semastawa ila sama wa ya napa dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan taukar qalata atena. Jadi ketika pangeran gawe langit bumi do ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tawan
Awakara kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah. Maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to. Waduh nurut kok Gusti padha ora iso nentang. Athena napa? Amalan iku lho mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kalau aturakan karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu canggih. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Itu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Bu aku nih WM, kapan kamu punya itu? Kapan kita tuku yang pangeran? Kapan untuk pengumuman kau pangeran aku dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan gak tahu. Di sertifikatnya contoh ngembang misalnya. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku mbok wae. Bariku bareng ilang kowe protes pangeran mesti mulane aku maca hadis innalillahi ma aqada kula nu nangis. Berarti nabi tenan ribet tenan. Kira ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing para pangeran ku misale Mustofa sujud ping pindho ambek kula mau cek akeh kula kan ya. Bodene salat pikir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat pikir apa cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Padahal kula niku mikire ora trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustofa gak kuwati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STN. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti wae ora ana bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utak kamu ning ndi? Mulai saat ini sing sujud tenan kok Bang. Kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik kok misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Dengan jelas nasib ning donya ora. Kalau ora kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nek iso aja repot. Nah, kula nu ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng mati ya ora cuma ning donya mboten apa. Prospek. Misalnya kumpul wong soleh ngene gitu untungnya opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya opo? Enak mati kumpul pangeran. Mulane jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Terus Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah. Terus Nabi, saya juga demikian terus kabudut. Jadi itu, ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat-melarat kan rawani mati. Kemarat utangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah kayak Masya Allah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kamu itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wae Allah Ta'ala. Itu disebut ning Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh guys, basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahjunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yardorobuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani pengen. Ngene iku, innalillahi ma akhadha wa la innahu ma. Itu rasulane iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki penting kula aturaken
Sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lolos maksudnya ini mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora apa? Sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat sujudnya itu rai itu disebut waqad kanu yut'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'un. Maka terus tidak mampu. Lalu mulai saat ini latah, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah namuji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, waktu Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La taqulu athara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekase napa? Sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah simahum fi wujuhim min asaris sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malah nek gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan wara bener sujude. Neraka doyan berarti sujude napa? Kuwi jelas dhewe Nabi neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Nggak ada sujud, kudu mulai rambutnya nganti ngisor, kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi, sampean makanya tafakur saat. Dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam, itu lebih baik dibanding ibadah tidak tahun. Macam pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Kalau misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kalau apa mati, orang ngarah kalau nangis, misalnya Mustafa nangis, orang ngarah. Karena ya gampang saja, orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon, karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, dukung. Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal pada karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim, jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah ini pangeran ngendikan fi dzulumatin salas. Saya ini punya reputasi ngelola kamu, fi dzulumatin salaf, dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustofa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Bimbene sulti wat, bariku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah kuburan dhewean. Ape sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe bisa ape sapa ngono, paham? Blok-blok lha kowe bisa enggak ape? Tok. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge, paham ya? Nang takok, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Mbek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Fadzarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan wazar niku rada kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab barno aku mbek wong iki. Lah niku pangeran ngetes ngoten kok. Mustofa ki nek pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Gila Timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikek hak syafaat. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu.
Toh saya sudah bernapas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh engkau juga bisa. Bahkan engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Kalau sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabau wa itu. Artinya ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori-memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiran, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik kata Nabi nak donga awa maj'al fauqi nuron wa min wara'i nuron sampai wa fi asmi nuron wa fi mukhi nuron wa fi sa'ri nuron. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur tauhid, nur sujud. Mana gue nak gejolkan mbak wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak boleh. Itu terakhir dalele sowan kula jarene kula potongane cek kalah ben jenenge. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bekas. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Yo karuan gawe Nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Tapi kan lagi 3 tahun yo adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah, aku cangkemmu lho kok ngerti. Mau ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwanrene yo ora ngongkon nom. Yo mesti terlalu api-apian masalahe opo. Tapi yo jagal tak maki-maki. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik yang sujud. Malah imamnya kanjeng Nabi. Orang munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten. Kanjeng Nabi, Radrimo Mustafa. Dia ini makmum mbek kanjeng Nabi. Pas ihdinas siratal mustaqim si maca Nabi. Orang munafik yo muni amin. Ayo oke. Tapi karena mental hati yang munafik botok, mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nek sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya. Toh saya tidak punya bukti, punya. Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak punya. Surat jalan ke keluyuran yang bumine pangeran, apa nganggo trayek. Aku wong Rembang, untuk Yogyo penganggo trayek. Oh enak ya, keluyar-keluyur itu dindi. Usu-usu kayak bobo ngaku Mustafa santriku kok penak. Tinggalnya Mustafa sopo tak aku santriku. Mustafa lah apa ngaku aku guru nih. Aku ya ora ora ya padha. Padha ra jelas. Mana buktinya misalnya aku takok mana buktinya aku santriku. Ora dibuktine loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok. Oke lah susah itu boleh basariah, tapi ini kalau terangan. Man kalau nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Siyamahum fi wujuhim min asari. Dan dawe Nabi jelas. Anar la takul atar sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan asari. Jadi normalnya sampean enggak mlebu neraka. Mana itu kalau? Kalau normalnya sampean enggak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. Astajidun. Mesti disebut dhisik wong-wong sing apa su? Ketika ana wong desa sowan Nabi ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Bukan apa yang busu warga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud itu mesti ngakeh. Lah nek sujud salat 5 waktu ora ngakeh to. Tapi nek wis sujud kaya wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud.
Yen aku kuat yo niru aku, nek ora kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat yo jajal sih lho, wong ngel-ngel wong. Mau enak itu syafaat. Mboten aku ora suwe-suwe ra mentolok wis tak. Sesuai ra mentolok. Ya sesuai sakit. Sawane ngaji wis suwe, masih ora jelas. Abdul Qadir malah luwe mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, "Oh iya, wong iki disiksa aja." Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nanti sowan kula." Terus langsung ra bengok-bengok. Dadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penahan sowan. Wah, wis mati aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah boten Abdul Qadir wah, kula boten saged kudu ngaji. Enak sowan wong alim digo sowan. Ono dolem. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo napa? Bangune tobit kabeh. Gambar wong. Ini penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan tone dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa taala. Lah cuma ekspresi fisik misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya, itu tadi misalnya ada 7 anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya, itu yang nopo. Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi Abdulun Nas, itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu tanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya." Itu sahabat itu lucu-lucu kita kotor. Dari Nabi tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Ya. Kenapa ya Rasulullah? Jadi mawakoro fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantap. Jadi mawakoro napa fi qalbi. Jadi nyanyi aku mutus kabutan. Kaduan cara wong napa? Wong 3 tahun gak penyanyi. Tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyanyi aku sudah tahu. Iku mau banding sak jam, banding pinten? Lho boten nanten tenan, nak ulama njen mandi tenan. Mbon boten nanten mandi. Mbon kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak, wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek ketemu pangeran pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingkau, bahaya. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud wa baqitum antum. Fala yukallimuhu yawma idzin sapa ilal anbiya, ora dawuh pangeran yawma idzin al anbiya, faya quluna farokna nas fid dunya. Wa nahnu kunna ila subatihim. Farok namun misai kita farokonan nas. To farok namun misai kita ana sae manusa fid dunya ing dalem dunya. Wa nahnu te kita kunna kita ila subatihim maring ngancane manusa fa ing dalem dunya ahwaji kulo butuh. Lahiqat wis metu sapa kulo umatin bima kana ta'bud. Saniki. Wa nahnu te kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita Allah dikuna na'bud. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiranem sing bonteni. Supaya kulo nah mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Naudzubillahi napa? Sing karo lucu lho. Malah disampai masyaallah wis. Kulo moto hadis iki mriyang kan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen pangeran pas ketemu malam ini napa? Naudzubillahi napa? Masyaallah. Kedunya ini ning dunya ingat subhanallah pas ketemu pangeran muni napa? Naudzubillahi napa? Saya kulo mengko dawuh sapa Allah taala ngene. Hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna biya. Iki ape pangeran cek takok. Kowe be Allah cara ketemu iso niteni. Tapi jawabe nek saya kulo nang nggih saged. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni saya kulo nang apa? Nah, fayuk syafu an sakin. Yo yauma yuksafu an saqi wa yat'auna ila sujudi fala yastad. Faisaku maka den buka apa an saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, fayakhiruna sujjadan ajmaun. Wong mukmin iso sujud. Wala yaqalan ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad sajada sujud sapa ahad di dunya, tapi oleh sujud sumatan krana pamer. Wala riya'an lan ora krana riya' wala nifakon. Wong sene donya sujude mok krana pamer riya' munafik.
ila soro kecuali dadi pozoru gegere wong iku tepon dadi sak blabak wahidan kang siji kuenceng gegere kulama aroda ayat sudah koro ala koba tiap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak bareng geblak wis bukti sujud ra bener diangkut malaikat dijeblokno napa neraka kala mboten iki tenan iki ora samriyang wae saiki sujude dibeneri urung maksude urung terlambat iki jeneng biduan to jeneng donya to maksudnya iki ora maksa urung napa tenang ae sampeyan dadani ora kok mriyang saiki mriyange sok ben ae saiki tenang ae ya ditoto ae saiki sujude napa terus sumayur yarfa birona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salasa napa marra kula waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru niki sing bakas Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Aziz bin Abi Ziyad an Rasulullah bin Ansar an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala yaqulu ngalap sapa Allah taala lil madzlum min az-zalim wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi hatta idza lam yaqab tabiatin atin ta'atin ja'ala wa malakan malaka ala surati uzair fatat qala fa ja'ala wa malakan ala surati isa fatat tabauna sura sumana ada munadin asmaul qalaika kulam faqala ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah fala yabqa ahadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilalahu alihatu binate semua jadi misalnya sing semua nang dhuwit yo dhuwit udah di pangeran sing seneng wong wedok sawangane dadi pangeran terus sing tahu disembah sing didewa-dewano ning donya sumakodat hum ilan hatta idza lam yabqa ilal mukminun mok karep wong mukmin fihim al munafiqun tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik qala ta'ala ya ayuhan nas zaban nas manusa kok jek ning kene wae zaban nas wong wis do mire ilhaku bi alihatikum wa ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah kaya kuluna wa malana ilahun illallah mboten Gusti kula ngenteni apa tok wong pangeran kula namung Allah wa ma kunna na'budu ilahan ghairuhu kula namung nyembah jenengan wa Allah sabbatahum semaya kon ngene terus alhiku bi aliyatikum pangeran gak ngakoni tapi jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngako wah ya repot tenan alhiku bi aliyatikum wa ma kunna kaya kul kal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifuna hada kowe roh misale pangeran muncul tapi kenal kaya kuluna napa nah gak kenal Gusti Faya tajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague ma'arifunahu annahu rabb faya khiruna lahu sujadan ala wujuhihim nawang mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran tapi waya qau kullu munafiqin ala qafahu wong munafik terjengkal aplang-aplang waya alwa aslabahum kasosatil bakor kaya sungune sapi jadi gegere ku atos keras kaya sungune sapi nah iki bilang mencari napa Dipun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi men kodho kalian Masrum wis niki tak niati muludan ya tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan as-sajidun simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan ya Rasulullah saya ingin di surga sama engkau. Nabi jawabnya satu. Fa inni ala nafsika bi kasratis. Mulane ngaji niki niati ikhlas. Kula niku ya sekolah nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kangge materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten kula mboten sekedar sinau memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya jenengan protes kula. Gus jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung. Wes aku menungso ra duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nek gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah ngalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, ya Allah saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput. Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, besok ora ijek sesuk. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu bisa nolong anakku sesuk, aku duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu halan sekarang.
Begitu juga anak misalnya di rumah sakit 3 wulan 4 wulan go mari go ora kan tetap kebutuhannya kepada mari itu 2 wulan 3 wulan seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah toh itu ada. Saking rahmane Allah toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah. Enggak bujuku nang suul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buah. Gusti, suul khotimah itu somben, aku lo badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, sakniki saged mulung. Jika was-was suul khotimah itu hilang, kelakuane setan. Ben aku ora syukur mbek pengen. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini ngonang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Suul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai saiki saya bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nek suul khotimah amale ora dicatat kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan gue setan. Aku ora entuk kabari kok Allah kok. Hilang dah kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono nabi ora nabi ku kabar setan sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep entuk kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan iso hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwang ibadah ratusan tahun kadang gak suul, kadang suul apa? Itu tidak penting, mun ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ana ganjarane. Fama ya'mal misqala dzarratin khairan ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjarane. Ora ana suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir bisa ane setan. Mun ngandel kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati kan pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi eleke mbok gedhe-gedhekno, ambek kowe mamang rahmate, kuwi jenenge nyek pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing bali lo Baroah lah maca Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli qiraat bingung kan karena ulama sing bali lo itu perkarane urusan apik. Mereka ulama qiraat sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat tusteh. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama qiraat. Karena dianggap bagian dari surat An-Fal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema An-Fal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat besar. Surat baru bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane ge muakes. Ya cuma wong ra maca ora usah maca ngono ae. Dibang mari geger. Kula lah ngerti takoki tiyang-tiyang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nek pasti man ora tomo. Yo wedi kowe mergo kowe ora paham men tomo apa. Dibang mbok ahmo atau ora mbok ahmo. Ya atau ngoten ke rame ke. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih. Kula derenge mriki yo madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi. Cuma saya bandingkan ini di Bukhari di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundhut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundhut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis babnya. Imam Syafi'i ketika mau kapundhut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan gitu. Dia punya syair begini, kalau apa lain? Ya Allah, kota qalbi wa daqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul. Semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya ta'azumani zambi falamma qabiltu falamma qarantuhu. Sebenarnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak. Tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sida. Mboten murke wae guyu-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula niku kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula tetep roh sik akeh ngepurane.
Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Itu saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek kanca kok rantuk ngono, paham. Jadi ya contoh ini kan ora gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek kanca kok rantuk. Maksudnya kanca sing imam sing Mustafa kan ora penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya tuh dulu ya Gusti, ada kan saya nanti di neraka. Misalnya, gampangannya aku sebenarnya bun neraka. Mustafa aja misalnya bun neraka. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa'in tantakim minni, falas tubi'aizin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falas tubi'aizin. Saya tetap tidak putus asa. Wa inda kholat tafsi bijurmin jahannama. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari, teman yang ngomong gitu tuh nyari. Ternyata ketemu saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, Gus jenengan nak sinau kayak ABG. Untuk ngono kok seneng kok ora karep wae. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca gablek yang maksudnya kanca. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih dikjayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak dikjaya kan? Yang dikjaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i wa in tantakim minni, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falas tubi'ai dan saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendekati Allah. Aku disini golek bola tapi orang tua. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah dibola imam. Tak golek ini isya ora ketemu. Maksudnya yang luwes vulgar. Orang cilik-cilik kalau Imam Syafi'i jelas. Imam Syafi'i jelas dia merebut fa'in tantakim minni. Nah Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tomo. Gusti misalnya kula mun sowan jenengan wa in tatrut terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus pamayar ham siwaka, terus kalau golek isi inter, gue nanti bingung nggak berapa selang mau pamayar ham nopo siwaka. Wa intatrut pamayar ham siwaka kan isek golek. Imam Ghazali juga gitu. Gusti misalnya ngamal pulau nu dua kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali Imam Syafi'i nak ora tak kitab nomor. Boleh ngomong kaliber sing ngadepi napa kematian. Imam Ghazali mau kapundhut di sempat. Ya dia sholat subuh, sorenya tuku kapan? Sorenya tuku apa? Ditakoki Mbah De, "Kak tuku kapan go opo?" Ya kok mati sesuk, der tenang ya. Jadi kok mati napa? Wah ora ngarep mati mos. Bareng dhewe bar sholat subuh terus kandha di ale kabil kapni. Nek kapan ku jupuk? Bareng dijupuk terus ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus ya terus kamu deh. Nah itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu udah ada mobil, itu udah ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pasti sudah di situ. Orang-orang kan enggak. Kamu kenapa tidak terlambat? Malamnya saya sudah diberitahu Allah kalau besoknya Imam Ghazali kabudut. Jadi segera terlambat yang podo wali jadi Imam Ghazali roh mati wis yo mending perjalanan menuju imam itu. Jadi itu. Wah, ora kaya kowe. Ngaji ku prai lagi oh gebak kabudut. Wah, seramutu. Ya tapi di bangku itu nggak ora jelas, ora jelas bisa. Nah itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kabudut. Padahal Rasulullah jelas tidak kabudut. Terus mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang warasatul anbiya itu imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kabudut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan nggak mungkin Nabi Adam kabudut tafsir Mustafa mati kan nggak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dia menuju sinten? Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa nggih? Ya sudah tidak terlambat mau berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Itu telepon terus mobilnya apa? Warga mayat mubang-mubang jadi akhirnya tidak terlambat. Berarti penting kolaborasi. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mau soal akhirat itu iso nggak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Allah. Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam.
Andaikan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan nggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rojul gitu yang di neraka. Itu dia tetap wiridan ya Hanan, dia dateng akeh welasi. Padahal neraka umum kecet-kecet dia tetap ya Hanan. Sampai malaikat itu takok. Wong kowe karuan disiksa isih muji ya Hanan. Maksudnya wong kowe karuan disiksa isih muji Allah ya apa? Ya Hanan. Jawabe dene enak. Masih aku disiksa sifatnya Allah tetap ya Hanan. Zat pemberi maaf, zat yang kasihan, yang apa. Akhirnya malaikat itu matur Tuhan, ya Allah. Padahal Allah tentu lebih tahu. Ada seorang rojul di Qori Jahanam yang telengen rokok. Dia itu muji-muji engkau ya Hanan, ya Manan. Terus dari pengiran. Ya saya tidak tahu. Kalian tak tes. Dia ini seneng aku pas ning swarga pun rokok, dia seneng. Terus rojul tak tahu, wah dia seneng banget. Akhirnya saya pengiran, ya sendiri dari swarga. Itu saya harus betul baca kisahnya, harus saya itu jangan sampai lah sifat rahmane Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Nah, kalau ngakoni Gusti Dunubi misu ada di Romali dosa kula kaya jumlahe pasir sego, tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kalau aturakan jadi sampean penting saniki sujud yang benar. Kau usahakan donga, pokoknya sujud itu yang benar. Ya, dimulai dari rambut kita, ya, organ kita, sampai Nabi ngendikan wa mukhri wa asbi. Nabi nyebut nganti napa wa asbi, mukhnu sumsum. Wa asbi itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu sajadalah ka wajhi wa basori wasam lillazi khalaqahu wasam warahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi qaulihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul. Jadi sujud itu kanjeng Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. Syaqqa sam'ahu wa basar. Ora kok sujude sampean. Wah nak sujud dari donga mandi utangku akeh. Pengiran kon melok nyaur. Sing gadene BPKB sapa? Senengane ngelok-ngelokno sinten? Pengiran ono. Tapi ini demi saya badhe kaji. Ibadah melarat iku ora kaji, qanaah. Ono. Mboten nanti komunikasi nggih monggo tapi urutane wong melarat itu ibadah napa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, mau hadis sing medeni tapi sampean mau ane Imam Syafi'i mawon. Jadi Imam Syafi'i kula nganti tak apal loh. Jadi sing kula mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas fa in tantakim minni falastu napa bi ayisin. Andaikan kau menyiksa aku pun saya ini tidak akan putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin napa? Jannah. Mun niki kula donga kersane jenengan menjaga rojak harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mumpun jenengan ngantel kula. Kita memang ingin sekali meninggalkan dosa kesalahan, tapi sing pun kalian harus yakin ditobati dan ingin sekali dekat dengan Allah Subhanahu wa taala.